reka nsubire kubahereza mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho buri umwe wese aherereye banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure yacu ari nayo yanyu Umuhuza TV. Uyu ni umwanya tugiye kubageza ko amakuru biriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya. Tugiye kubageza ko ibiriko biravugwa cane mu gisata ca politike hagati y'umushikiranganje wa mbere Lieutenant General de Police Gervais Ndirakobuca ndetse n'umukuru w'igihugu General Major Varisito Ndayishimiye. Aho uherereye hose rero ndaza kugwa kaze muri ano makuru. We uri mu gihugu cy'u Burundi, mu buseruko, mu buraruko, mu burengero no mu bumanuko, hanze y'imbizi igihugu cy'u Burundi nko mu karere ka Afrika y'ibiyaga binini, ku mugabane wa Afrika ndetse no mu makungu ya kure, mwese nabaye kaze muri ano makuru. Na makuru rero kuba ashibikiye ku ngingo nkuru zikurikira. Nkuko nari mpejeje kubabwira, na makuru tugiye kugaruka ahanini ku mushikiranganje wa mbere Lieutenant General de Police Gervais Ndirakobuca ndetse n'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye. Bamwe bati ese baba bagiye kwahukana? Umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca yoba ari karaca mu bihe bitoroshe, iruhande y'ukungena asigaye aboneka gake, yabonetse naho agakoresha imvugo y'umuntu ataco ashoboye. Ubu harakwiragizwa ibihuha vyinshi bivuga ko yoba ari mu nzira yo gutanga imihoho. Bamwe bati Gervais Ndirakobuca ararushe cyane, aruhishijwe no kutubahirizwa mu mabanga, aruhijwe kandi no kuvogerwa mu mabanga. Bamwe bati ese azubahuka gutanga imihoho canke azorindira abogozwe? Hano kandi turaza kugaruka ku bimenyetso vy'ibihe bitoroshe Lieutenant General Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika ariko aracamwo muri iyi minsi. Amasoko yegereye Gervais Ndirakobuca aravuga ko aruhijwe no gufatwa nabi. Baravuga ko intumbero yo gutanga imihoho yoba yarayimenyesheje bamwe mu bihangange mu butegetsi, cyane bamwe bagize Cercle de Généraux. Ariko ntawe ko yo kubahuka kuvuga ko mugaragara ko atanze imihoho, kumwe Alice Nzomukunda yabikora mu mwaka w'ibihumbi 2006 akaba hari mu kwezi kwa Nyakanga, ngo bikavuga ko ivyo abikoze vyosa no kwiyahura. Ni mugere imwe mu masoko yacu yo mwiperereza ryo avuga ko biteguriye guhagarara Gervais Ndirakobuca yohirahira agatangaza ko atanze imihoho. Bamwe bati ese adatanze imihoho azorindira ico President Ndayishimiye azomukoza aho azoshakira? Vyose turaza kubigaruka ko. Bikavuga kandi ko mu kubangamirwa cyane mu mabanga yiwe Gervais Ndirakobuca n'ubundi umutambukanyi w'umukuru w'igihugu General Ndayishimiye atamworoheye, we agashaka ko ndakugarika asubirirwa na Lieutenant General Gabriel Nizigama batazira tibiya. Vyose turaza kubigaruka ko. Ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko kugira ngo toje ucikanwa nadushikiriza, usangize kandi no makuru bagenza aho bari hose kugira ngo nabo baje bashikirwa nabiriko biravugwa bigezwe ko nga mu gihugu cy'u Burundi, hanze y'imbizi igihugu cy'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure. Ndabahaye kaze mwido nido yano makuru. Nkuko natanguye mbivuga ngo boba bagiye kwahukana. Umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca yoba ari karaca mu bihe bitoroshe, iruhande y'ukungena asigaye aboneka gake, yabonetse naho agakoresha imvugo y'umuntu ataco ashoboye. Ubu hakwiragizwa ibihuha vyinshi bivuga ko yoba ari mu nzira yo gutanga imihoho. Kuba umushikiranganje wa mbere mu gihugu, umukuru w'igihugu afise ububasha bwose bisanzwe bitoroshe. Kuba umushikiranganje wa mbere kandi ngo wa President Ndayishimiye ivyo biza biruhisha kurusha. Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika aruhishijwe no kutubahirizwa mu mabanga, aruhijwe kandi no kuvogerwa mu mabanga yiwe. Bamwe bati azubahuka gutanga imihoho. Uretse ko abarundi basigaye banamwibagira kubera avuga gake, Gervais Ndirakobuca yumvikanye muri aya mezi ageze akoresha imvugo itandukanye n'iy'umukuru w'igihugu. Inyuma y'igitero giheruka iburinga mu ntara ya Bubanza, aho abegere Ndayishimiye bo bitwarika kwagiriza igihugu cy'u Rwanda, Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika yakoranije abajejwe intwaro n'umutekano mu karere k'uburengero bw'igihugu, agira ati abateye turabazi, ni bene wacu n'abana bacu. Imvugo isa niyegeranye n'iya President Kagame w'u Rwanda. We yavuze ko atawateye u Burundi, ahubwo ko leta yiteye kugira yagiriza u Rwanda. Ejo bundi naho mu nama nshingamateka Gervais Ndirakobuca yabajijwe ku kibazo c'ikena ry'ibitoro, yishuye ati nk'umushikiranganje wa mbere nta nyishu mfise y'ico kibazo.
ubundi mu bindi bihugu nko ku mugabane wa Buraya ndetse namwe mu bihugu bifise demokarasi iteye imbere ku mugabane wa Afurika, umukuru wa leta yishiye gutyo yoca asabwa gutanga imihoho hakaza ubishoboye. Ariko hano yari yavuze ikintu gikomeye, murazi uwacifatiye mu ntoke, genda mu mubaze icyo ariko arakora. Mu ijambo rigufi cyane General Gervais Ndirakobuca yarahejeje kubwira abashinga amateka ingene abohewe amaboko imugongo ku buryo hari ibibazo adafise ko ijambo kandi ari we mushikiranganje wa mbere. Mu ndwi iheze kandi naho mu ntara ya Ngozi ho yaratomoye neza ko atazoreka kuvuga ibitameze neza naho ataca ashoboye kubikora ko. Yagize ati ikibi nuko novuga amakosa, imvugo yumvikanamwo umubabaro ku mutegetsi, ubundi azwi avuga ategeka gusa, ariko hano akabona amakosa akisanga ashoboye kuyavuga gusa atangingo ari bufate. Benshi bati ntivyoroshe kuba umushikiranganje wa mbere wa perezida Varisito Ndayishimiye. Igihe Generali Arengiyome Bunyoni yakurwa, hari umurwi muto w'abagenerali wamuhamagaye ngo asigure uko vyabagendeye we be na perezida Ndayishimiye. Yo babishuye ati ninde yashobora gufasha umuntu avuga kazi vyose kandi ashoboye vyose, igisata cyose avuga ko ibikorerwayo ari we abizi, nta numwe aronka nico avuga. Varisito Ndayishimiye ngo ntiyubahiriza abategetsi bo munsi yiwe, ibibazo bijanye n'ubushikiranganje butandukanye avyivuganira n'umushikiranganje umwe vyerekeye, ntabicisha ku mushikiranganje wa mbere. Ngabashikiranganje arabategeka atabimenyesheje ubatwara. Bamwe muri bo usanga begereye umukuru w'igihugu kurusha umushikiranganje wa mbere. Muri ico gihe umushikiranganje wa mbere rero asigara atakibanza agifise kandi atubahwa n'abatwara. Mu gihe umukuru w'igihugu yama ku rubuga umwanya wose akoranya inzego zose, umushikiranganje wa mbere arabura nawe ico akora mu gihugu hagati. Niyo mpamvu Gervais Ndirakobuca atakiboneka mu gihe nk'igihe yari akiri umushikiranganje w'umutekano mu gihugu, iterambere atarakira umushikiranganje atwara ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, yaboneka umwanya wose ari watora umuti w'ibibazo. Umushikiranganje wa mbere kandi agira ikindi kibazo gikomeye kijanye n'umupfasoni w'umukuru w'igihugu Angelina Ndayishimiye. Uyu nawe nyene ngari ububasha bwo gutegeka abashikiranganje bamwe ahandi naho akiha kurangura imirimo imwe ya leta. Imfashanyo zihambaye z'igihugu arazihindukiza akazijana mu migambi y'ishirahamwe ryiwe, akongera agasaba abashikiranganje guhagararira iyo migambi. Umushikiranganje wa mbere yovuga iki imbere y'umupfasoni w'umukuru w'igihugu? Uko imigenderanire ya General Bunyoni na Angelina Ndayishimiye yari yifashe nabi cane, ni nako niya Gervais Ndirakobuca na Angelina Ndayishimiye yifashe muri kino gihe. Uturwi two gutembagaza umushikiranganje wa mbere. Mu gihe umushikiranganje wa mbere atobahirijwe n'umukuru w'igihugu, bamwe mu bashikiranganje baca baja mu migambi yo kumusubirira. Twarababwiye ko hariho akarwi kashinzwe ko kwamamaza Albert Shingiro. Ako karagiye mu matwi y'umukuru w'igihugu, Varisito Ndayishimiye karamwumvisha ko Ndirakobuca adashoboye amabanga yamuhaye, ko yomusubiriza n'umusivile nka Albert Shingiro. Kugeza ubu ntaho uzi ko Varisito Ndayishimiye azumvira ako karwi. Gusa kandi nanone amatwa dusumira, Angelina Ndayishimiye we ashaka ko Ndirakobuca asubirirwa na Lieutenant General Gabriel Nizigama batazira tibiya. Angelina Ndayishimiye we ngo yifuza ko amabanga akomeye y'igihugu yose yicaramwo inshuti ziwe. Ikikumbure nicoroshe ko umukuru w'igihugu n'umushikiranganje wa mbere biboneka bava mu karere kamwe. Amategeko ntabibuza, ariko abandi bajenerali ntibo vyakira neza. Ngo nivyo natahurika ko umukuru w'igihugu agena mu mabanga nkayo umuntu yari yakuriye rimwe na Bunyoni amwagiriza ubusuma. Bamwe bati ese ndakugarika azotanga imihoho canke azorindira abogozwe? Amasoko yegereje Gervais Ndirakobuca aravuga ko arohijwe no gufatwa nabi. Baravuga ko intumbero yo gutanga imihoho yoba yarabimenyesheje bamwe mu bihangange mu butegetsi, ariko ntawe uzi ko yo kubaka kuvuga ku mugaragaro ko atanze imihoho nka kumwe Alice Nzomukunda yabikora muri Nyakanga umwaka w'2006. Ngivyo abikoze vyose vyosa no kwiyahura. Rimwe mu makosa murantunge, rimwe mu masoko yacu mwiperereza yatubwiye ko biteguriye guhagarara Gervais Ndirakobuca hamwe yohirahira agatangaza ko atanze imihoho.
Bamwe bati adatanze imihoho azorindira ico Perezida Ndayishimiye azomukoza aho azoshakira mu kurindira azobanywa aranywa umuturura nk'uko nawe ngo yavyipfurije abandi barundi mu gihe kitari gito nk'uko bivugwa n'abarundi bari mu mirwi itandukanye. Mu yandi makuru kandi barabandanya gusaba kurenganurwa ku mishahara yabo. Aba ni abakozi b'ikigo SIEP gikukira ubushikiranganje bwo kumenyesha amakuru bashikiriza ko baheruka guhembwa ariko uburyo bahawemwo umushahara burimwo amahinyu menshi ngo ntivyakurikije amategeko. Abo bakozi bavuga ko inyuma y'inkuru yashikirijwe na King umurundi kwigenekerezo ya 28 Rusama y'umwaka wa 2024 abayobozi batatu bo muri aribo Deje Juvenal Ndayiragije umuyobozi w'ubuhinga Gloriose barutwana ndetse na DAF Kadiatu Nzojibwami baciye bakora inama yihuta. Muri iyo nama rero ngo baciye bumvikana uko bonyarutsa guhemba abo bakozi babongeye amafaranga kugira ntibigaragare ko batevye kubatunganiza, ariko icatangaje abakozi nuko abo bategetsi ba SIEP bongeye amafaranga uko bishakiye canke se biyumviye hatisunzwe amategeko y'amasezerano y'akazi. Imishahara y'abo bakozi yashitse ku makonti yabo ku munsi wa gatanu w'indwi heze kwigenekerezo y'indwi ruheshi umwaka wa 2024. Bagiye kuraba basanze umwe wese yongewe igitigire batazi yo cavuye. Abakozi bagaba basaba ko bokongerwa umushahara biciye mu mategeko hisunzwe itegeko ry'umukuru w'igihugu risaba guha uturusho abakorera mu mashirahamwe agengwa na statut spéciaux, kuko ivyo vyakozwe n'abo bayobozi kwabaye guhuma amaso abantu kugira berekane ko abakozi bakorera ico kigo nabo batunganirijwe. Aya rero niyo makuru yaragezwe ko muri kano kanya, gusa nanone ntitwosozera no makuru tutababwiye ko aho bigeze ngo si ivyo kubeshanya, abantu bararusha bishikirizwa n'umugambwe Apaderi. Mu gihugu c'u Burundi ibintu vyose ngo vyabaye nabi, ivyankenerwa vyose bikaba vyabuze harimwe n'ibitoro. Mu mugambwe Apaderi urongowe na Gabriel Banza Witonde bashikiriza ko aho ibintu bigeze hateye ubwoba. Muri uwo mugambwe barababazwa n'agacerere leta yibereyemwo, basaba ko hoba inama rukokoma ku bibazo vyugararije Uburundi, nayo leta igakubita uwavubi harimo kugabanya ingendo zidakenewe ku bategetsi. Mu gihe naho himirije amatora umugambwe Apaderi ugahamagara abarundi gukerebuka bagahindura uko batora uwo barongora. Ngayo rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyenda ko kugira ngo tucikanwe nayo dushikiriza, usangize kandi no makuru bagenza aho bari hose kugira ngo nabo baje bashikirwa niba biriko biravugwa bigezwe ko nga mu gihugu c'u Burundi, hanze y'imbezi y'igihugu c'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure. Ni Umuhuza TV rero, Imana ibahezagira mu bikorwa byanyu vya misi yose muri ko murakora.